Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, tenke kontinua investe iha formasaun no dezenvolvimentu ba funsionáriu judisiál hodi asegura koñesimentu. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o kestaun ne'e liuhusi diskursu bainhira hala'o abertura debate kona-ba estabelesimentu Supremu Tribunál Justisa iha Tribunál Primeira Instánsia Dili, segunda ne'e. Prezidente dehan, planu asaun ne'e identifika área xave sia atu hadi'a ajenda reforma nian tenke aborda área krítika oioin. Dezenvolvimentu foin lalais ne'e inklui aprovasaun husi Parlamentu Nasionál ba proposta alterasaun ba lei kona-ba organizasaun judisiál iha votasaun finál globál, hatudu evolusaun kontínua husi kuadru judisiál. Xefe Estadu dehan, presiza dezeña sistema judisiál ida ne'ebé adapta loloos ba sirkunstánsia sosiedade no komunidade sira Timor-Leste nian, duké replika de'it modelu estranjeiru. Prezidente Tribunál Rekursu Afonso Carmona hateten, judisiáriu sira-ne'e la iha problema, la'ós judisiáriu de'it, maibé ema hotu kuandu tama iha organizasaun sempre iha kapasitasaun. Judisiáriu sira-ne'e ha'u-nia la iha problema, tanba dezde la'ós judisiáriu de'it, ema hotu ne'e, jornalista sira hotu. Kuandu tama iha organizasaun sempre kapasitasaun sempre iha, lola. Tanba ne'e ba judisiáriu sira la iha problema. Tanba ne'e ita, ohin, prezidente ko'alia tanba ne'e atensaun husi lideransa de'it. Ita simu opiniaun ne'e, ita sei halo planu orsamentu para ita realiza buat sira-ne'e. Emerenciana Pinto, STL News.